Maremu, keni yaxaren ŋa, tangadon ŋa, a dangani bakka toran ŋa, a do duntanŋaxu do kisiye, yaxaren tanan dangani bakka jarabin ŋa. A do tangado ɲani kahon dangani, i maxa xenu gelli yonki lunŋun ŋa a halakiyen noxondi. Maremu, hijabu, yaxaren dangani, farla ɲani. Ken ga ni yaxare su ya silami ɲagani. Alla da yaxaren ɲamari, a da xifaren ŋa, na hijabun ŋa na lazami. Yugo su kane. Yugo be ga heti, yugo yi a maharamun ŋa ni. A ti hari ken ga na ɲa yugo ya, gella maren tintanto ɲa yi. A xa ga ma ɲa maharamun ŋa su. Bimana yaxaren nan xawi du xoppiya ni du mabo baka ken ɲugundan be ya. Yaxaren xa hijabun ŋa a nan xawa na haten cuwa mabo. Ken sartin daga gemu hibe a katta sartini tummi. O hana ŋa hijabu ke hibe a ga rondi a ɲa ho xoten ŋa. Ho xote be an ga ra nta a wure walla hibe ga wure. Hillandin ŋa a ɲa hijabu ya kebe a xoren ŋa na ga ma lixi. A ɲa yagala kebe rondi, a ɲa a ra nta a haten ŋa, a ra nta maxan kutono sere dangani nanti a dinka ɲani ma misane ɲani. Sikkandin ŋa a ɲa hijabu ke maxa ɲa a harampare ɲagani a yimme jate ke di. Naxatandin ŋa a maxa ɲa hijabu be kebe a ga da rondi a maxa time lingeri duyi. A ga dangi noxu su ya a timen ŋa soron kitana. Karagandin ŋa a maxa xawancaxu yugon ŋa. A do yugun na maxa me xawanca. Bimana hijabu kebe a ga rondini a do yugun durukun na maxa ɲa bane. Hibe ya karni ken xayi a ya ni hijabu ke a do kafirunun ŋa i ra londi moxon na maxa ɲa bane. Lagaren ŋa a ya ni hijabu ke a maxa ɲa doroke ya, doroke be a tuyinten ga nta xata xuraxen ŋa. Bimana doroke be suhuran ga noxondi, doroke be an ga na rondi, soron ga me tirini, ke da ke doroke bogu minne. Fa ken xa ni hiyayi, tuwanu ŋa da a xoni. A ti hoho ga na bogu ke noxondi, gelli ku sartunu benu ga di ko. Ken su daga na ro wa, doroke su ga na bogu ke noxondi. Ken su daga na ro bakka i ra ndi londi moxo ɲa yi, kebe Alla ga da kabanne ɲa bakka yi. Yaxaren ŋa silami yaxare, an ga na holla jami, kebe Alla ga da ɲamaray, a do xifaren ga da ɲamaray, an na katu kisini, an na Alla dunŋeyen kita, an na ro arjanna, an na kisi bakka digan xannu kubenu, do gongondu kubenu, xifaren ga da kono dangani, kisenu nemanu jakkinden ga kamma, nanti hadisen noxondi, nonu hilli wanun ŋa kunna gelli jahannaba dunko ɲa yi, xa anke nabi ɲimme maku ŋari hinan nan, kuntinke waxatin ŋa. A da nonin ko a ti kenni soron ɲa yi gumanu ŋi maxa ko na xoxe moxo i ga soron katta tay. Soyego na ti kenni tangandanu kuminu ga do jamanun ŋa. Hillandin ŋa, noni hillandi digayen pay ke ɲimme a kamma. Yaxaru, yiramu ŋi maxa, i kundogun pakka yiramu, xa i hetontonni. Bimana, i boranton ŋa baka sellan ŋa. An da duron paga yiramen ŋa, xa an ga na baka sellan ŋa, debendi, an duron na bogu. I ga ɲingene, i ga do killun ŋa xo yugu moxo. I n kollanun ŋa, a ga xo ŋa, a ga xo ɲogomen ŋa, ɲogomen junxon moxo. I ɲa ti ken ni lanxanna sitini moxo ku yi. An na xusa halle girini xo ɲogomen junxon moxo. A di kun ɲaxaren danbu, i nta rono arjanna, i nta time xa kitana. Arjanna xa timen ŋa, a kitene ti ke haqqe do ke haqqe. Tuwaanu na ti ke ŋure ni xaso terende haqqe. Yogo na ti sine. Arno dema.